Non malom Parokhowa pen chenglok Longringthepi adak krongphli atovar kaselam asai dengponbomlo. Bonta labangso atovar kaselampon ahut alongle ahemphu vek atum abangke longle anam chelong vangvedetsi alongle avepin atum abangsi amen keklangdun ajok kedamtang Matijong niphai nerkep arni Phuloni along pherangke amei kangni. Longringthepi pen Parokhowa adak tovar thepo four lane mate tovar krongphli kaselampon ahut longle ahemphu vek atum nonpu anta longle anam kachelong vangve alam ke keklang. Bangso alongle along alongle kavepin abangphu bangphi amen bang throksi atum keklangpon. Longle avepin pen amen keklangdun angbong pen Langhin constituency MAC mate KAAC EM Tarendra Brahma asopo Brandon Brahma lapen MLA Dorsing Ronghang asopo Chingbai Ronghang amen keklangdun. Phuloni ahithi pen Phuloni arong adak along alongle avepin pen Probin Hanse asonson hem isi amonit bang pho an chibiponkok. Chandra Teron alangli methang amen ave seta alangli hem isi amensi thappon-etlo. Labangso alamthe lake Karbi Anglong Live pen le kaningjepon alamthe kali. Kedamtang Matijong niphai nerkep arni Acquired Land Affected Families Forum mate thihek pen ALAFF ahin pensi pherangke amei kephapon ahut ningjepon. Atum aphan ke ladak SK Mondol atum pima chongthui labangso ke non kaklangdaklo. Lasi nanglitum, non itum dak a-list do, labangso a-list itum dak tick sin mane lo. Labo nanglitum theklongpo je dak mama, circle office staff atum komatsi, laso dak Phuloni bojar pen Phuloni gaon an. Hala Phuloni gaon ansi inut inut amondol alongsi bang pho, bang throk pulote kopusonlo. Alongle avepinlo latum. Se example nangthanpon itum dak inut do Probin Hanse pu do. Alongle ahem, masi chet ta avelo. Kopusi la bang throk alongle, alangta family alongle dokoklo. Si laso abang matha lam me. Laso thaksi mondol dolang, hala dak do mondol do, hala Rongpi sangho do, Teron sangho do, latum ta alongle avepinlo highway rai ke, latum ta pusi longle ong relo. Liklo la Phuloni circle office. Phuloni circle mondol. So, Teron sangho pu abangke, kopuna? Teron sangho abangke lake kibalo dak, alangli abangke jongjong ave, seta purial atumsi do, asopi abang do. Komat Teron, amen kopune? Chandra Teron pu alangli. Chandra Teron ke kopilo klem ke? Mondol alangli. Mondol. Ke Rongpi sangho pu abangke? Rongpi sangho abang nelitum aso section abang puri re hala Tarabasa pen lake, hau, Loringthepi an. Hala ta, amen kopune so Longki Rongpi pu hala ta, so thaklo. Isivet lo sob circle. Longki Rongpi ke kopilo klem ke? Mondol alangsi lo. Konatlo klem ke? Na Phuloni circle lo. Lasi lahai atum kopusi amen klang ran. Athe ilitum ke chini arvi ar-e komat alongle si itum highway rai ke. Kalongle avepin atumsi circle office ta longle avepin atumsi longle ong ran. Neli arjulang koson atum longle ong ran matak marli nangtum longle ni kavele. Itum daksi mahang thek, nangtum dak le mahang thek kali. Sakuri kechoklem pensi dak abang. Kopusi longle ong ran lo. Laso alam neli arjulang si nelitum longle ke nangpaklang hak konat lama. Nangpaklang ke ho pusi do, ho pusi do pan lo. Lasonsi anong kachethang ahem Rongrang athengno alongle, Phuloni PHE athengno kedo alangbi lapen PHE alongle MLA Ronghang asangho asopo Chingbai Ronghang amensi chethap-pon-etlo. Lapen Phuloni Duck Farm athengno kedo alangkhar alongle setame komane Hanse asangho si amen chethapdetlo. Jot khali do la highway rai. Example, iba Phuloni jitu PHE athengno jitu khali. Labangso khali adim abangke aphan fishery si do, lake neli si ok ajok ningkan kethom lo. Mane itum ke rat alongle, ko pado nang department alongle pusi itum majok ta patta kori le. Hala Gojen Timung ahut ta neliphan nangpulo po. Tane patta kori thai dong ma ave sar dang ke sob rat alongle angse. Itum kuri seta pini arni dak kopusi la PHE athengno prai tini kotha bak do lata mame Ronghang asangho amen chethap thalo. Ta dak ta bang patta kori detlo, compensation tangka cheponlo. Lapen hem Rongrang lake non het pengali lo, itum ke laphrang ke solvent pusi pu, rai industry lo. Hala ke hem Rongrang pusi kirlo, hala ASDC a-movement ahut pen hem Rongrang pachethang, hem Rongrang along arjak keding. Dak ta mame Ronghang amen chethap thalo. Dak ta longledetlo. Nelitum ke la rat property pusi majok ta ot-e. Seta pini arni abangke komantu ne bang patta chekri lo rat longle along ta bang sob methang amen. Ta la lok dak ni ta Ronghang asangho amen angse. Lapen dothulang, hala duck farm adung. Hala ke duck farm longle lo mati. Lake duck farm veterinary. Veterinary lo. Veterinary. Veterinary lo duck farm lo hala so dak. Lake aphrang ta Kro hem asor si dan kepilo. Chek Kro pu atum. Non laso dak khali highway pen la sapso khali adak do, dak ta bang patta chikuri laplo. Komat-ne lake? Dak ta hadak keklang abang ke Hanse. Lasi lason athaksi kisuman adim ta khali adim do ta pusi palo Langhin along tame. Langhin jitu Sosan Ghat pen chenglok ke highway latum boundary jema dak thiolang. Hala dak ta patta kuri la mondol do, neli kachini mame Bongrung Bahini amen dokok dak. Lake anu kaprek le Phuloni circle office staff, aporial family dak Bongrung, ARO Bahini do, latum family. Lasi lahai, Langhin ason son Karbi atum longle ave, bhiti amatsi ave. Matro longni vet lata highway puri re. Inut ke Chekro, Chekro, elong abang ke Romen Rongpi, Chaipong ason. Latum donni vet Langhin along longle do ke. Ta la baki la highway rai ke majok ta Karbi atum longle ave. Te kopusi hadak Karbi longle klang ra. Lasi lahai ke sob hol song se. Pini arni Montu Rongpi ason amethang alongle dolor ta compensation alongle anam chelonglelang. Bonta alongle avepin pen amen kachethapdun atum abangke atangka chelongthu-etlo puta pherangke amei along ningjeponthu. Hemphu, longle dolor do highway rai atum abangke pini payment longle dolang. Non la Rongpi hem so dak Phuloni abojar pen hala Kalbharan Rongpi hem alongle side lo, la Montu Rongpi alangli pini ante payment longlelang. La list along dak klangkle. Lason athaksi, dolang hala po Panigong hala Tinali pen damchot. Hadak ta amen klangkle atum long lake tovar arai adak ading pikpik lang. Oh, ladak si longle klangkle. Chinilor chinilor alongle hemphu dolor lor longle paklangkle. Seta hala alongle avepin atum abangke mame kelong abangke pini arni a list atenglo pulote mame ke adha bigha, mame ke 1 bigha lapusonsi amen ta klangklang. Lasi lapuson pulote nelitum longle hemphu jitu tovar along longle purivek atum abangke lasi chedon vekte lahai la decision abangke lasi non abangke nelitum request si abangke non Autonomous Council atumsi chepathek cheparideng non la longle la four lane compensation aputhak ke lasi Autonomous Council mane choningri-lo, nelitum ingsai pame pen labangso aputhak mathathu pusi neli choningri-lo je payment abang. Lapen ako choningrithu non jitu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kehai aphanta je labangso illegal kisuman payment do, illegal jitu occupied longle labangso abang nangsaidun pame nang pusi choningri-lo. Lasonthotsi amethang alongle kedunvek abangphu Tarabasa Rongpi arong amekar Balison Rongpi alamthe arju-ik sena. Alongsi kapurilo non four lane along. Lapen ladak nelitum ahem along non la kam paklem-ikbom, ladak ke neliphan ke poisa sekai sita nangpi pi pi pensi latum kam paklem-ikbomlo. Neli alangtum aphan choningridun batai batailo, de ladak ke langle kanor sa neliphan poisa nangpipe lang, compensation 1 toka dolongle lang, poisa tame arjude pensi atumi pen latum kam paklem nangpi. CD along abangke neliphan abangke amen uthai pon-iklo to. Mane neliphan abangke additional alongsi nangliphan ke nangpiji po amatsi. Nonpu non benta additional list nangpaklang-ik ke, lapen additional kopi aphan lone to nonpu ta nangthan-ik ke. Amatsi apoisa abangke non anta nangpipedetlo. Lasi bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglangdun pamesi nang-ingsaidun nangji pusi pherangke amei along pen kachiningri padopon. Bangso pherangke amei along NH 29 ALAFF chunbang Elinson Rongpi, pangrum chunbang Roman Basumatary, klembang Montu Rongpi, Sukuram Basumatary, Michael Bey, Sonsing Terang lapen Deuri Rongpi atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live.